bem-vindos ao Engenho do Léo. Eu sou o Léo Tomás e no vídeo de hoje eu vou tentar consertar essa porta aqui, que está com dois problemas. Ela, como é uma porta de banheiro, ela pegou muita umidade aqui na parte de baixo e está esfarelando tudo. E ela também está com cupim. Então eu vou tentar reformar ela e o passo a passo você vê depois da vinheta. Bom pessoal, eu já apliquei o produto para matar o cupim e agora eu vou utilizar esse pedaço de madeira maciça aqui para poder refazer a parte da porta que eu cortei. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and
exagerei um pouquinho na hora de aplicar o catalisador da massa plástica. E aqui, como tá muito calor, quando eu fui passar aqui ela já foi secando muito rápido. Ficou uma camada muito grossa e não teve aderência. Mas não tem problema não, já tirei toda a massa. Agora eu vou aplicar uma camada mais fina. Bom pessoal, com a porta que estava praticamente condenada, acho que ela vai durar aí mais um bom tempo. Se não é inscrito no canal, já se inscreve. Se tiver alguma dúvida, pode perguntar nos comentários aí embaixo. E não esquece de deixar aquele joinha para fortalecer o canal. Eu vou ficando por aqui, um abraço e até o próximo vídeo.